Bismilláhir rohmánir rohím. Zindigir hákikotor mutallek filosofi, folsofa. Philosophy of life, about reality of life. Reality mani hákikot. Zindigir hákikotor mutallek zindigir folsofa, filosofi. Te zará boro boro mani elomdar, ítara mani tojruba goríyore, insánor hálot ókkol, zobanor hálot ókkol saiyore, tojruba goríyore, kessú tiori diyore zagói. Mustokbelor mazé, fiucaror mazé zará aiyé, ítarar hamot aiyé fán, ín zanilé. Ín háriyek zobanar elomdar ókkole, háriyek zobanar sintabid zará asé, thinkar, ítara ham yían gorí gorí za, étolla tó duniya yían gorí gorí torki óiyore aiccé, eddúr torki óiye. Zodi endilla ze zobanar thinkar ókkole aiyér de zobanalla zodi kessú di diyore zodi no zaito, ze zagar mazé age maincé uñçor fiçor uor, gúñrar fiçor uor sóri sóriyore e decóttu e decót giyé, e zagar mazé mani hañsor sofor óile gari loi zar, duror sofor óile plane loi zar, tin keén óiye? Háriyek zobanar thinkar ókkole, sinta goróinna ókkol, sintabid ókkole aiyér de zobanalla kessú tiori di giyé. Ítara abar arekkán ainore torokki goríyore abar aiyér de zobanalla di giyé. E fiucarolla dite dite zobana eddúr torki óiye diya. Aijja mani mobailor, intarnetor zobana foijjonto aiyóre foóñssi ai. E sammottún aró mani hoyek fistán zaite zaite Allah zane aró hondilla hondilla. Kiyá ze zobanor gune e zobanor thinkar ókkole, elomdar ókkole aiyér de next generation olla, coming generation olla kessú aró torki gorí di za, ítara uitarare di za, ítara ítarare di za, engori gorí zotto. Tolla hoódde zindigir mutallek, zindigir realityr mutallek, reality of life, hákikotor mutallek kessú folsofa, filosofi. Hoódde, بھولنا تو ہم 2 سال کی عمر میں سیکھ جاتے ہیں۔ Uggúa fua mar feçottún óiyore 2 bosór óite óite fua íba hotá hoówa cúru goré. Fua zibá ze elakar mazé maa bafe ze hotá hoór, góror femilir maincé ze hotá hoór, ítarattú fúni fúniyore 2 bosór óite óite fua íba hotá hoówa cúru goré. Foóila sáñtor mazé ze hotá hoówa cúru goré, hotá íba óiye de mother language. Mother language zibá asé, íba fua zibá mar feçottún óiyore 2 bosór óite óite hotá hoówa cúru goijjé, góror mazé hotá zibá soler íba íto cíkibo. Íba cúru goijjé, étolla íbare hoó de mother language. Ar yar baade, mother language or baade oinno language, oinno zuban, zodi oinno báca cíkite mone hoilé, ín iskulot zai, madrasat zai, kitab fori fori cíka foré. Mother language zibá asé, íba górot cíki fele, ekkuare mani hotá ziyán tulóti hoówa cúru goijjé, yían tulóti cíki aiyé íba. Íba extra goríyore mani ar kitab fori cíka no foré. Íba mother language or hotá hoódde. Hoódde añára hotá hoónnan to mani 2 bosór cúru óiye de yían tulóti hoói hoói aiyér, mother language or hotá hoódde eri. Yían tulóti to hotá hoówa cíkki. بھولنا تو ہم 2 سال کی عمر میں سیکھ جاتے ہیں۔ 2 bosór boc óiye de, mar feçottún fori baade 2 bosór boc óiye de yían tulóti añára hotá hoówa cíkki. Yían tulóti hotá hoówa cíki félai. سیکھ جاتے ہیں mani hotá hoówa yían tulóti cíki félai. لیکن mogor کیا بولنا ہے، ki hoówa foredde, کیسے بولنا ہے، hondilla gorí hoówa foredde, اور کب بولنا ہے، ar hoóñtte hoówa foredde. Ekkán hotá mani, ekkán hotá hoité, hotá yían, ekkán zagar mazé tuñí ekkán mitinot giyé otóba uggúa maincór loiyóre hotá hoór, duwa tinnúa manúic asé yían mazé hotá hoór, hotá mesal yían dedde. Duwa tinnúa maincór loiyóre tuñí zehón hotá hoór, yáto ekkán mitinor mazé giyóre hotá hoówa forer, yáto ekkán mani duwa tinnúa manúic loiyóre boóiyóre hotá hoódde, eçé hotá hoówa forer. Mojlis yíanot, mahól yíanor mazé tuáñttú ki hoówa foribó, mani hon hotágan hoówa foribó, hotá yíanoré hondilla goríyoré hoówa foribó. Ar hotónot hoówa foribó de. Hotónot nizam mari táa foribó, sup táa foribó, ar hotónor mazé hotágan hoówa foribó de. Hode yián zainte zainte, yián cíkite cíkite, اس کو سیکھنے میں ہمارا پورا جیون نکل جاتا ہے۔ Añárar fura zindigi niyoli zagói, mani zindigi furai zagói. Mar feçottú foriyóre 2 bosór óite hotá hoó cíke fuainde. 2 bosóror yián tulóti hotá hoó cíke. Lekin arekzonor sámme ki hotá hoó foribó de, hotá hondila gorí hoó foribó de, hon hotágan hoó foribó, hondila gorí hon torika loiyóre hotá hoó foribó, ar hotónor mazé hotágan hoó foribó. Tuñí bemokka manúic uggúare zaiyóre ene hotá ekkán hoói di félaile manúic íba zodi oinno hamor mazé táke, tuáñr hotá fúnibar hálotot zodi no táke, manúic íba guccá óiyore mariyó fare, marito fare, gailó dit fare. Etolla mouka buzíyore hotá hoó fore. Etolla hotá hon moukar mazé, hotónor mazé hotá hoó foribó de. E tinnán zinis ki hoó foribó, hondila gorí hoó foribó, hotónor mazé hoó foribó, hon mouka, hotónor mani hon moukar mazé, hon mouka buzíyore hotónot hotá hoó foribó. Hode iín cíkite cíkite insánor fura zindigi ki ói zagói? Furai zagói. Yián mani iín cíkite cíkite zindigi furai zagói, mani cíkka no. Lekin 2 bosóror mazé hotá hoó cíker. 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór, 90 bosór, 100 bosór furai zagói de, umor furai zagói de, mori zagói de, uin cíkite cíkite. Keéngori hoó foribó, ki hoó foribó, hoóñtte hoó foribó, hon thaimot hoó foribó. Etolla hoódde, زندگی ایسے ہے کہ ناسمجھگی سے شروع ہوتی ہے اور جب سمجھ میں آنے لگتی ہے، زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ Etolla hoódde, uán loi yián loiyóre alok milai di diri. Uán loiyóre yián arekkán milai di hoódde, zindigi hoódde yián en ekkán zinis. Obuz, no buzé de yiántu cúru ó zindigi. Mar feçottú foijjé, demakor honó ham nái. 2 bosór óiye de, ódde thaimor mazé hotá hoó cúru óiye, lekin demakor honó ham nái. Demage ham goitté goitté, demage nize nize ham goitté goitté, nize honó ekkán aidiya goitté goitté, fua íbar 12, 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór, 16 bosór boc ówa fore. Etolla hoódde zindigi nasamjogi, obuz, no buzé de yiántu cúru ó. Yián mani mar feçottún forilóti zindigi cúru ó. Hoódde zehón buzónor mazé aiyé, zindigi hoódde yián ki zinis zehón buzónor mazé aiyé, en thaimor mazé zindigi furai zagói. Yián mani manúicor zindigi no buzé de yiántu cúru ó, mar feçottún forilóti. Zehón akel balek ó yiántu lóti, akel balek ó fán, 14, 15 bosór ó fán, yián no buzé de thaim yián. Mar feçottú fori gilóti 15 bosór dóro, 14 bosór dóro, e 14, 15 bosór yián obuzor mazé giyói. 14, 15 bosór yiántu lóti buz cúru óiye. Aijja ekkán, hailla ekkán, e macot ekkán, aiyédde macot ekkán, buz ekkán ekkán baitté, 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 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór óite óite buz komplit no ó. Buz komplit óibar thaim ó aiccé, 50, 60 bosór, 80 bosór óiye, zindigi furai giyói. Buz komplit óite óite, furafuri óite óite zindigi céc. Insánor zindigi endilla. Insáne golot hoóde yián ze honó umoror mazé. Insánor boyos zodi 78 bosór zodi boc zodi ódde óito gile, ei 78 bosór boyos yiánor mazé ze honó thaimot, ze honó woktot insáne golot gorí fare. Kiyá? Insánor buz ziyán asé yián, somojdari ziyán asé yián, insánor zindigir mazé fura no. Fura óite óite zindigi fura zagói, mori zagói manúic íba. Etolla uggúa 60 bosóijja maincé yó zodi golot ham ekkán goré, 50 bosóijja maincé yó zodi golot ham ekkán goré, 40 bosóijja maincé yó zodi golot ham ekkán goré, 70 bosóijja maincé, 80 bosóijja, 100 bosóijja maincé yó zodi golot ham ekkán goré, yián dhoóñr ziníc noó. Kiyá? Insánor zindigir mazé somojdari ziyán asé yián, understanding ziyán asé yián, knowledge ziyán asé yián complete furafuri noó. Furafuri óibar agottú mori zagói manúic íba. Etolla insánor golot ziyán asé yián bocór, umoror ze honó hálotor mazé, ze honó thaimor mazé óit fare. Bout maincé hoó de, "Hé, ettór boc óiye de manúic, atboicca manúic, bura manúic, ibá ettór ham keén goilló, gollot óiye de yían." Kiyá gollot óibar gunjaic, skop yían asé. 80 bosóijja, 100 bosóijja maincóttuno gollot ekkán óibo. Somojdari fura no insanottún. Tolla arekkán zinis yián loiyóre aró milai di, aró buzonot aibó. Dek, ibá ceer. Ceer ibá zindigir ya hoiyé cér yián loiyóre aró milai dile aró cúndor gorí buzonot aibó. कहाँ कहाँ से समेटूं तुझे ऐ ज़िंदगी, कहाँ कहाँ से समेटूं तुझे ऐ ज़िंदगी, जगह जगह तू बस बिखरी पड़ी है। कहाँ कहाँ से समेटूं तू ऐ ज़िंदगी, जगह जगह से तू बस बिखरी पड़ी है। Ó zindigi, toré hon dhákottú, hon dhákottún, hon hon zagattú sóoli loiyúm. कहाँ कहाँ से, hontú hontú. Hontú hontú toré mani sometna mani óilde engorí dola goré de, añára dan, sóil, siñça sitta táke de, inore engorí dola goríyore noloi, kuñrai hañraiyore, kuñsai hañsaiyore, ek zagat dola nogorí, íbare hoó de sometna. Góror mazé ziníc ókkol ikká, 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 seder beder fori táke, ínore mani bail gorí loi, loi, loiyore ekkán zagar mazé zoma nogorí, yíanore hoó de sometna. Etolla hoó de, कहाँ कहाँ से समेटूं तुझे ऐ ज़िंदगी। Toré hontú hontú tuai tuai aníyore mani siñça sitta, siñça sitta hon hon asé de tú hon zagattú, hon zagattú, hontú hontú toré mani tuai aníyore dola goijjúm, ó zindigi. जगह जगह तू बस बिखरी पड़ी है। Zaga zaga, fottí zagat, zaga zaga tui mani siñça sitta óiyore fori táikkos. Zindigi, insánor zindigi siñça sitta. Etolla somojdari aite aite zindigi furai zagói de. Ebar uin loiyore agor gín loiyore milo. Etolla somojdari buz aite aite zindigi hótom ói zagói. Kiyá? Insánor zindigi siñça sitta, hotónot ki ó, hotónot ki góthe, hotónot ó, hotónot no, ínor honó estecon nái. Etolla Allah pake Kuran Córifor mazé ki hoór? Bismillahir Rahmanir Rahim. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Hóde insáne yián nozané de, haliya ki ham goríbo de yián. Insáne yián nozané de, hon zagar mazé zaiyóre moribó de yián. Yián insánor aidiyar bútore no, zindigi siñça sitta. Etolla hoódde, ó zindigi, toré aññí hontú hontú, hon dhákottú hon dhákottú aníyore mani kuñraiyóre dola goijjúm, tui zaga zaga siñça sitta táki giyós goi. Etolla hoódde, 2 bosóror mazé hotá cíki, hotá hoór nan to cíke, lekin ki hoó foribó, hondilla gorí hoó foribó, hotónot, hon zagat, hon moukar uore hoó foribó, íin cíkite cíkite insánor fura umor hótom ói zagói. Yar baade hoódde, zindigi hoódde yián endilla de, obuz, obuz, obuzottún zindigi cúru ó, mar feçottún fore de, mar feçottún foida ó de yián tulóti obuz. 14-15 bosór foijjonto manúic obuz táki zagói fuain. Hoódde zindigi mar feçottú foijjé de obuzottú cúru óiye, buzónot aite aite zindigi 78 bosór, 80 bosór zaiyóre zindigi hótom ói giyé. Mani obuzor mazé ekkana ekkana buzer, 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 buzer goitte goitte buz ziyán asé yián komplit óite óite zindigi furai giyé, 78 bosór, 80 bosór furai giyé. Etolla hoódde, ó zindigi, tui endilla gorí siñça sitta táki giyós goi. Toré hon dhákottú, hon dhákottú, hontú hontú aníyore aññí zoma goittám. Kuñrai aníyore mani ek zagat goittám. Etolla hoódde, कहाँ कहाँ से समेटूं तुझे ऐ ज़िंदगी, जगह जगह तू बिखरी पड़ी है। Assalamu alaikum.